Ke dumelang bana ba ntate ba teletseng peleng. Modimo o le ruise molemo o sa feleng. E ska ba molemo wa lefatshe lena, empe be molemo wa hae ka mmuso. Re hodima thota ya lehata, re hodima Golgotha, re bona difapano tse tharo hodima lefatshe lena la Golgotha, thabeng ena ya lehata. Hallelujah, man. Re bona difapano tsena tse tharo ka lehlakoreng le letshehadi ke sesenyi se seng, ka lehlakoreng lena le letona ke sesenyi se seng. Empa sefapano sa Jesu ke sefapano se phahamileng ho feta difapano tsena. Hodimo difapanong tsena, ka hodima hlooho ya Jesu, Morena Pilato o ngodimanile lengolo le ngotsweng ka Sekgerike, le ngotsweng ka Seheberu, le ngotsweng ka Seroma. Lengolo lena le ngodilwe mantswe a reng, dumela Morena wa Bajuda. Mme Bajude ba bangata, baholo ba bona ba kgalema Pilato, ba re a seke a re Morena wa Bajuda, empa a bue mantswe a reng ya ipitsang Morena wa Bajuda. Re hodima sefapano, utlwa Pilato ha a hlamisa molomo wa hae. Tate Bishop o re seo ke se ngotseng ke se ngotse. Tlase sefapanong ho ne ho ena le basadi ba neng ba tsamaya le Jesu ho tloha lefatsheng la Galile. Re bona Maria ma Jesu, re bona Maria ma Jose, re bona Maria ma Jacobo, re bona Salome. Morao sefapanong ke masole a Roma, ba shebile ketsahalo ena, ketsahalo e bodutu, ketsahalo e mahlonoko. Hallelujah, man. Ketsahalo ena ha e etsahala, utlwa mora motho o ya meketsa lekgetlo la pele, o re ntate, bana ba tsebe seo ba se etsang. Ka nako eo o ne a sentsuwe dintho, empa batho ba ne ba sa utlwisisi tshwarelo eo mora motho a ba kopela yona. Ho no ena le batho ba se ba mo hlekefeditse, ho no ena le batho ba ne se ba mo tlepentse ka mathe, empa o ya hweletsa re ntate o ba tshwarele, o bana ba tsebe seo ba se etsang. Ha ke tsebe ke bua le mang ba sekeng ena, ho na le batho ba llang ka dilo tsa bona, ho na le batho ba re nna ke entsuwe hampe, ho na le batho ba re nna ke thusitse motho empa a nketsa hantle. Jesu wa hweletsa, o re ruta tshwarelo. E ne se kgetlo la pele ntate Bishop. Jesu ha bua mantswe ana,
ore Mateo butjenya Mateo Engwathini ka Matthew. ha le thabeng le barutwa ba hae Tabeni nabafundiswa ba. o ba ruta thapelo Bafundisa ukukhuleka futhi. tata rona ya Baba wethu wasemazulwini. lebitso la hao le Igama lakho kgethwe malikhethwe. mmuso wa hao Umbuso wakho. thato ya hao yenzwe Intando yakho yenze jwalo ka emhlabeni. yetswa Njengoba lehodimo yenze o ezulwini. re fe kajeno Siphe namuhla. bogobe ba rona Isinkwa sethu. o re lekaneng Hallelujah. ba letsatsi le letsatsi Elanganelayo. empa qetelong ya Ekugcineni. o re tshwarele Olele. ratho ya rona Amakala wethu. jwalo ka re tshwarele sekeng ena Kule pasika le. taba tja hopola Ngakhumbula kahle. ba ne ntse ba mo eka Hallelujah me. bo Petrose ba molato Utho nabo bengaba nje a ba leballa wakhohlwa a konke. ba kopela tshwarelo Wabaqhelela uxolo. o re ba mo Uthi rekisitse bamdayisile. ha ke tsebe ke mang Angazi uba. eo ke buang le yena Ngikhuluma naye. a re nna ba Athi mina nrekisitse bangidayisile. ha ke tsebe ke mang Angazi uba. eo ke buang le yena Ngikhuluma a naye. re ke thusitse Athi motho ngisiza empa o umuntu. mpua Kodwa ngikhuluma hampe la kahle. kasheno Ngena namhlanje. Jesu re ruta uJesu sifundisa igama elithi. Tate. Baba. Baba. o ba tshwarele o bana ba tsebe seo ba se ka nako eo Ngaleso sikhathi mora motho indodana yomuntu o ne a hweletsa ayememeza a bua le ntatae khuluma nobaba a wakhe. kopela batho ba na Khuluma tshwarelo nabantu kabuxolo. ba ba bina sefela se re Wahuba e umhlabelelo. jwale ke tla o roma ka la Simeon Ngendaba yakaSimeoni. o morena ke ngwana mosioni Ingane sezayo. pasekeng ena Kule pasika. ha re lo kopang Masiyocela. re lo ba kopelang tshwarelo Bakelela uxolo. gawana Hlukana. le dintho tseo ya tsalletseng Izinto morago lezi ezenza ke gawana le difamili tseo lwantshang nomndeni okulisayo. gawana le Hlukana. bakgotsi ba o hlekefetsang gawana le Hlukana. batho Nabantu. ba utlwisang bohloko Abazwisa ubuhlungu. gawana Hlukana. le batho Nabantu. ba etsang ekare ba o Abenza ngathi fela Bonke nje. jesu o re ruta hore uJesu re sifundisa ba kopele tshwarelo sibaqelela uxolo. ha ke batlo o ya halelele Angifuni ukuya kakhulu ke. ntate bishop wa ka Bishop wami ke. empa mantswe ke a re Amazwi athi. ntate o ba tshwarele Baxolele. o bana ba tsebe seo ba se Lokho etsang bakwenzayo. moopedi o mong Munye umuntu o mayihlabe. re tshwarelanang dithito tsa lona mme le felane le tsebe le tsebe ho fola Khulekisane o thapelo e nang le matla Khuleka a namandla. le hona ho fodisa Uyapholisa. ka kreste morena Gama lenkosi.